Númeru asidente durante selebrasaun Natál iha loron 24 to'o 25 fulan Dezembru tinan ne'e hamutuk na'in-8, husi númeru ne'e na'in-rua lakon vida, kanek todan na'in-rua no kanek maan na'in-haat. Tuirmai informasaun kompletu husi Komandante Polísia Nasionál Timor-Leste, PNTL, Komandu Polísia Munisípiu Dili, Superintendente Xefe Henrique da Costa, iha Komandu Munisípiu Dili, segunda-feira, loron 27 fulan Dezembru, tinan 2021. Komandu Munisípiu Dili hakarak informa ba públiku katak iha dia 24 ho dia 25, loron Natál nian ne'e, ita-nia parte seguransa halo seguransa ba iha igreja, kapela, no mós fatin importante sira atu nune'e hodi garante seguransa iha fatin ne'ebé maka ita identifika i ita koloka ita-nia membru sira hotu. Iha dia 24 ho dia 25 ne'e, iha asidente tráfiku hamutuk ualu, ne'ebé maka rezulta asidente fatál ne'ebé iha rua. Ema mate iha rua, depois kanek todan no kanek maan hamutuk haat. Ita-nia parte tránzitu maka responde, mas iha mós asidente tunggal ka ida ne'ebé mak na'in monu rasik ne'e, iha, ida-ne'e eskuadra sira maka atende, tanba maioria ne'e tanba lanu. Entaun ita-nia eskuadra sira lori ba iha eskuadra, depois de sira-nia kondisaun lanu moos, haruka fali sira fila ba uma. I ita mós detein motorista ka ema ne'ebé maka lori motór tanba ho la iha karta kondusaun. Entaun ita detein iha sela detensaun Polísia Munisípiu Dili nian durante 72 horas i hodi aprezenta ba iha Ministériu Públiku. I iha mós insidente ka akontesimentu iha área Dili nian, iha Metinaro ho iha Ataúro, la normál, la iha insidente boot ruma, maibé iha postu administrativu haat, hanesan Vera Cruz, Cristo Rei, Dom Aleixo ho Na'in Feto, rejista insidente ka akontesimentu hanesan joven sira tuda malu, ne'e mós tanba lanu, i mós sira-nia problema pasadu hanesan iha liga ba iha grupu ida-idak defende ida-idak nia grupu arte marsiais nian. Entaun, iha, sira aproveita iha dia 24 kalan, sira hodi ataka malu. Maibé ho polísia ita responde kedas, i ita to'o iha fatin, balu halai lakon, maibé balu ne'ebé mak iha ita kaptura hodi lori mai hodi prosesa. I hamutuk ne'ebé maka ita rejista ne'e kuaze 20 resin ne'ebé maka lori mai tama iha sela detensaun eskuadra sira. Hodi halo identifikasaun balu ne'ebé maka hanesan baibain tua lanu de'it, halo barullu, depois ita asegura tiha iha tempu loron, haruka fila fali sira fila fali ba iha ida-idak nia uma. Em jerál, situasaun hotu iha munisípiu Dili kondusif, la iha problema signifikante ne'ebé maka prejudika ba iha moris ema seluk nian. Tanba ita-nia polísia, Komandu Munisípiu Dili, ita hetan apoiu másimu husi Unidade Espesiál da Polísia, ita-nia Unidade Polísia Fronteira, ne'ebé maka destaka iha aeroportu, ho mós Unidade Polísia Marítima i Kuartél Jerál, hanesan tránzitu, mós sira-nia membru ne'ebé maka apoiu iha terrenu, sempre apoiu Komandu Munisípiu Dili para atu nune'e bele asegura. Só ke ita iha difikuldade balu mak hanesan transporte, ne'e la'ós problema foun, maibé problema ne'e sempre akontese, ita-nia tránzitu, forsa rezerva, karreta ne'ebé mak tuan ona, dala ruma sira atendimentu tarde, maibé la hamenus sira-nia espíritu servisu ninian para atu nune'e bele fali atende ita-nia komunidade sira, mezmu ke dala ruma atendimentu iha tarde. I ita mós halo ita-nia atividade hanesan patroli kareta, patroli la'o ain, nafatin ita tama sai bairru sira para atu nune'e informa ba ita-nia komunidade sira para atu nune'e moris hakmatek, i karik hanesan iha problema ruma, ka ema provoka malu ruma, informa kedas ba polísia para atu nune'e polísia bele halo medida prevensaun ka prezensa antes atu molok mosu problema. Liuhusi oportunidade ne'e, Superintendente Xefe Henrique da Costa apela ba públiku atu festeja tinan foun 2022 ho pás no estabilidade. Reportajen Adaza Vieira, Dirce da Cruz, Televizaun Timor Post.